Inan-aman sira tenke kontrola oan sira, tantu feto ho mane, nune'e nasaun ne'e seguru no livre husi konflitu. Sesta-feira, loron 8 fulan Novembru, tinan 2024, Xefe Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, Superintendente Polísia João Belo dos Reis ba jornalista sira. Nia dehan, se hakarak nasaun ne'e livre husi konflitu, labele mosu problema iha fatin-fatin. Inan-aman mak tenke kontrola oan sira, labele husik oan sira ransu livre. Prontu, ita atu hatete dehan nasaun ida atu seguru, ema hotu nia kontribuisaun. La'ós mak polísia nia servisu mesak, la'ós mak governu nia servisu mesak, mas ema hotu nia kontribuisaun. Indivíduu ida-idak. Inan-aman sira tenke hanorin oan sira oinsá mak labele sai kriminozu. Inan-aman sira tenke kontrola oan ne'e halo saida. Inan-aman sira wainhira oan ida uza motór, tenke buka tuir motór ne'e sé mak hola. Inan-aman rasik mak hola ka, nia na'ok, ne'e inan-aman nia responsabilidade. Se labarik sira mai husi foho, hela ho ema ruma, iha Dili laran, mós tenke kontrola sira. Agora, hola parte responsabilidade inan-aman ba labarik sira ne'ebé mak minoridade. Mós karik PNTL deteta ida-ne'e minoridade, mas hola parte iha família nia laran, husu inan-aman responsabilidade. Inan-aman sei bolu mai atu husu sira-nia responsabilidade, atu esklarese tanba saida mak buat ne'e akontese iha sira-nia família laran. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.